Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Zedi 13 Zen. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Konsey Minis in pran plizyer desizyon lo polisi e zafer legal dan rankont ki zot in fer State House yer. En group etidyan sorti dan senk lekol segonder in swiv en kozri lo Konstitisyon, sa i dan kad aktivite pour komemor Lazournen Konstitisyon ki le 18 Zen. Osi dan bilten, group lakonpannyen Thai Union ki propriyeter IOT, an kolaborasyon avek istoryen e ekriven Peter Lalande, in fer donasyon 500 liv lo listwar Sesel avek Minister Ledikasyon. 30 syantis rezyonal in zwenn ansanm pour diskit lo vilnerabilite leritaz resif koray. Touzour dan bilten, pour komemor donasyon disan ki selebre tou le 14 Zen, Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter i partisip dan donasyon disan kot Lopital Sesel bomaten. Annou vwar bilten an detay aprezan. Parmi bann desizyon ki Konsey Minis in pran e aprouve yer dan zot rankont ki Prezidan Wavel Ramkalawan i dirize, ti en letid endepandan ki fer lo kantite lalkol ki ganny konsonmen Sesel e son lenpak. Vis Prezidan Ahmed Afif in donn plis leksplikasyon lo sa desizyon dan konferans lapres bomaten. Sa ki Konsey de Minis aprouve yer, ki wi, nou'n tonm dakor lo la, me annou adopte bann term referans pour sa letid. E bann term referans esansyelman, se pour etablir bann lakoz ki nou konsonmasyon lalkol i sa nivo ki ete ozordi. Se etablir ki bann lakoz. Se al en pti pe an detay lo la. Par egzanp, eski relye plis avek kondisyon sosyal sa bann dimoun? Eski relye avek lezot fakter kot zot pe reste? Pa zis kondisyon sosyal, i kapab annan kondisyon lanplwa, i kapab annan lezot fakter sosyal ki pe afekte zot e ki pe fer sa konsonmasyon. Eski en keksoz ki in vin parey en kiltir, akoz baze lo keksoz ki zot vwar toulezour, eski annan pour fer avek kondisyonnman lanvironnman zeneralman? Par egzanp, pas partou, ou war bann advert ki pe met lalkol, oubyen i annan dimoun pe ankouraz lalkol, eski sa i bann rezon ki bann dimoun pe al ladan? E answit, etablir ki bann standar nou devret annan dan prosesis pour nou fer lalkol Sesel. Eski nou pe garde bann standar? Lo lefe ki serten sa bann lalkol i fer, nou tou nou vwar partou dan pei. En dimoun i bwar en lanmwatye en pti boutey, apre i pe kraz en plantasyon bannann antye. Me petet eski bann dimoun ki fer bann swivi, bann diferan lazans respektif ki fer bann swivi, ki sipoze mandate pour fer bann swivi, eski petet zot pe pran zot louvraz o serye, ki zot pe monitor vreman sa bann dimoun ki annan license pour fer sa bann lalkol, e de pli zan pli ou war license pour bann diferan kalite lalkol pe ganny donnen. E sa, anefe, pour reponn sa kestyon, sa letid i ava kapab dir, parski zot ava pas de trwa landrwa, zot ava regard prodwi, zot a gete si vre i swiv kondisyon anba ki zot in sipoze kapab pe prodwi sa bann keksoz. E alor, donn nou en pe larepons. Nou krwar sa bann kestyon ki ou'n demande i vreman valab, i valid, e nou devret enkli li dan sa bann letid. Ki mannyer ou pou dekrir sitiasyon konsonmasyon lalkol dan pei an zeneral, konman Vis Prezidan? Well, mwan, mon napa en rapor devan mwan la ki donn sa sitiasyon, me sa ki mon konnen e in egziste pandan plizyer lannen, se ki nou tre o an term konsonmasyon par rapor avek bokou pei. E pour en pti pei parey nou, mon krwar lo kote lalkol, sertennman nou bezwen dan premye 10 dan lemonn par tet dabitan. Alor sa i deza en statistik en pe alarman. Otan ki mon konnen, sa letid i pou annan en dirasyon ant 1 an a 2 an pour zot vreman kapab pran kont tou bann sitiasyon ki egziste. E mon mazinen petet dan zot trwazyenm lannen zot a kapab prezant serten rekomandasyon. E Konsey Minis in osi tonm dakor pour revwar serten kondisyon renimerasyon bann ziz Lakourdapel ki pa rezidan. Parey zot konnen, nou ti'n deza pas lamannman, si mon pa tronpe, ti lannen pase, kot gouvernman ti propoz serten kondisyon pour amelyor servis Lakourdapel. Akoz nou pe dir amelyore, se parski nou ti napa ase ziz lokal pour kapab tenir travay ki Lakourdapel ti annan pour fer. E dan lepase, sa ki ti arive, se ki vi ki zot ti napa, detanzaot kan ti annan zot bann sitting ki ti arive, zot ti fer vin bann ziz zis pour sa bann sitting, e zot ti bezwen negosye dernyen minit pour ganny serten tarif, serten kondisyon pour sa bann dimoun vini. E normalman ti tre ser, parski byen laranzman tanporer pour zis en sitting, e ou pa konnen ki pou arive dan lot sitting, e zot ti recruit baze lo sa bann sesyon ki zot ti pran. Sanzman ki ti fer sa letan, sete ki nou tonm dakor lo en reminerasyon, e alor sa bann ziz, nou ganny en lalis bann ziz ki'n ganny aprouve, ki'n ganny vetted atraver CAA, Prezidan i aksepte sa bann nominasyon e zot sermante. Zot kondisyon, prezan i diferan avek bann ki vin lo en baz tanporer. Parski zot vin preski dir en ziz permanan, eksepte nou apel zot bann ziz ki vin zis pour bann sesyon. Selman zot lo en baz permanan. Kondisyon sete ki zot pa ganny peye pour bann mwan ki zot pa isi. Ki diferan avek oparavan, ki ti annan bann tanporer ki ganny peye a en o reminerasyon, oubyen ti annan bann ki nou apel bann ziz non-rezidan, ki ti ganny peye toudilon lannen, me pa ti rezidan Sesel. Alor nou ti'n trouv sa konpromi, kot ou ganny bann ziz ki vini, i en ziz non-rezidan, me selman i ganny peye zis pour sa bann sesyon ki i vin fer Sesel. Alor, ki sa lamannman ki nou pe propoze i fer? Sennla i zis pour fer en pti pe plis lazistis pour sa reminerasyon ki zot gannyen. Nou pran konsiderasyon, swivan bann diskisyon ki annan ant Minister Finans ek Lakourdapel, kot zot dir pour dir sa bann ziz i pa konmans travay le moman ki zot ariv Sesel pour al en sitting. Parski dokiman i bezwen anvoy kot zot posibleman de trwa semenn davans pour zot lir, pour zot fer sa bann assessment ki ler zot vin sitting, zot ekoute bann dimoun i vin devan zot ki dan sa bann ka, e answit zot fer desizyon. Me sa peryod ki ler bann keksoz in ganny anvoye kot zot, eski zot pa ganny reminere pour sa? Alor sete sa ekstra ki nou santi ki zot devret ganny peye en mwan avan ki zot arive, parski zot pe travay pandan sa mwan zot, eksepte zot pa ankor arive. E ler zot arive, se la zot ganny tou lezot kondisyon, zot vin ankour, zot ekout bann ka. Se tou. Zot reminerasyon i reste egzakteman parey ki ti ete, me selman i pou kouver en mwan avan ki zot arive. Konsey Minis in osi aprouve pour ranforsi nesesite pour plis biznes servi bann kontwar elektronik dan bann aktivite komersyal, apard ki bann laboutik, e sa i enkli bann biznes tel bann ki vann bizou e lenportasyon transpor, parmi lezot. Nou santi pour dir avek evolisyon ki annan ozordi dan teknolozi, evolisyon dan fason fer biznes ki lemonn antye pe bouz ladan, ki nou pe al ver en sistenm digital, olye reste papye, ki nou devret pa zis annan komersan ki pe servi sa, me tou lezot biznes. Alor, Minister Finans a sorti avek bann regilasyon byento, e posib, par egzanp, boner lannen prosenn, nou bezwen donn en dele letan, parski tou dimoun pa pou kapab dizour a lannmen al lo en sistenm, en rezo elektronik. En pti pe parey nou'n fer komersan ki zot in bouz gradyelman. Me nou santi pour dir sa i devret bouz osi pour bann lezot kalite biznes. Par egzanp, si nou pe koz bann biznes dan lasirans, bann ki pe ofer servis ki relye avek lanmor, funeral services par egzanp, bann ki pe vann bann keksoz de o valer, par egzanp, bann bizoutye, bann dimoun ki pe vann keksoz koumsa, bann dimoun ki pe vann keksoz elektronik, hardware, materyo konstriksyon, money changers, bann lezot biznes, par egzanp, ki vann veikil, kot i annan bann gro valer larzan ki pe pase. Tousala i devret annan bann rikord ki elektronik e kot tou keksoz i pas dan en fason ki bokou pli transparan. Definitivman, i pou amelyor tax. Akoz mon dir definitivman, akoz leksperyans in montre dan bokou pei, Lerop, Lazi, partou kot sa bann tranzisyon in ganny fer, zot in vwar pour dir i annan en diferans dan deklarasyon ki ganny fer vizavi tax, e sa i pozitiv parski lo en kote, sa dimoun son rikord i kler, e ler odit i vini, i bokou pli fasil pour fer sa travay, i met li dan en pozisyon bokou pli agreab vizavi tax. Si i bezwen pey plis, i a pey plis, be in kolekte plis osi. Le Duc de Praslin, Hillcrest Villa e lotel Eden Bleu i sa trwa letablisman touristik ki Departman Tourizm in sertifye dan progranm Sustainable Seychelles. Sa trwa letablisman touristik i zwenn 22 lezot ki'n deza ganny sertifye oparavan. E okour sa seremoni ki ti fer dan Zarden Botanik bomaten, 12 lezot in resevwar zot dokiman resertifikasyon dan sa progranm. Sa progranm ti komanse an 2012 pour fer bann letablisman touristik vwar lenportans lanvironnman e koman gard li sen e vyab ekonomikman, kot zot menm zot kapab vwar son benefis. Mazorite sa bann letablisman ki dan sa progranm Sustainable Seychelles i bann gran lotel, e la Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, in dir ki ankor annan bokou travay pour fer avek bann pti letablisman. The journey towards sustainable tourism started 12 years ago with the launch of our sustainability label for accommodation. All in all, it's been an interesting journey, and on our side, certainly, a lot of lessons learned. Today, we are proud that we have 25 certified establishments of some 700 odd tourism establishments, licensed to establishments in this country. Travay in deza konmans fer lo 52 lezot propriyete ki pe fer sa pratik soutenabilite, me ki pa ankor ganny sertifye. Sina Levkovich, ki Direkter Product Planning and Development dan Departman Tourizm, i dir dan sa progranm i annan wit seksyon ki kouver plizyer eleman, tel ki devlop en polisi, ki zot fer pour edik zot bann kliyan lo soutenabilite dan sa lendistri, konservasyon lanvironnman, lenerzi, parmi lezot. Lo kote benefis, nou pa pe donn benefis dan term ki nou vini, nou pe met incentives available pour bann dimoun. Pei li menm li deza annan pa mal bann incentives ki available lo bann prodwi ki ede pour protez biodiversity, ki ede pour konserv lanvironnman, etsetera. So, i annan pa mal konsesyon ki egziste lo sa bann. Me benefis mazer ki en lotel pou gannyen, letan i ganny sertifye, i pou war i kapab fer gro cost savings. Akoz i aprann manage son elektrisite, son usage pli byen, i aprann pa waste otan ki ti pe waste avan, i aprann servi delo pli byen. So, son pli gro savings i lo kote finans. Son dezyenm benefis ki i fer, i lo kote marketing. Ozordi nou dan en monn kot bann kliyan ki pe travel, zot konsyan zot lenpak lo bann destinasyon kot zot ale. E zot konnen pour dir zot annan en lenpak, e zot kapab annan en lenpak negatif, me zot ti a kontan fer bann keksoz ki neseser fer pour, in a way, kouver sa bann lenpak negatif. So, ki zot kapab fer ki pozitif? So, si mon vin dan en destinasyon kot i annan en letablisman ki sertifye, ki annan bann bon pratik, mon pou swazir li par lao en lot. Akoz la mon pe fer mon par pour mon kontribye towards byen, konmsi mon vin an vakans, mon vin an vakans ki byen. Le Duc de Praslin, ki en lotel ase popiler lo Praslin, i enn parmi sa de lezot, Hillcrest Villa e Eden Bleu Hotel, ki'n zwenn sa progranm Sustainable Tourism. Thomas Gaillard i en reprezantan sa lotel. Le Duc de Praslin, actually, i fer byen lontan ki nou annan bann practice ki an plas, selman nou pa ti zanmen fer sa lepa pour al de lavan ek sa award. E nou war ki annan en nouvo progranm ki'n vin an plas, ki continuously sa Seychelles Sustainable Program, but avek en nouvo sistenm an plas, so nou'n anvi zwenn pour ankouraz lezot dimoun osi, akoz nou krwar ki plis i annan ki vini, plis sa zouti marketing i pou bon pour Sesel an zeneral, pa zis pour nou lotel, me pour destinasyon. So sa i en pti pe larezon ki nou'n al dan sa progranm e nou'n byen proud ki nou'n certified sa lannen. E ki zot pe vreman fer? Well, i parey dan sa progranm, i annan diferan eleman, konservasyon lanvironnman, byensir, me apre i annan tou sa louvraz ki nou fer kote community, ankouraz nou staff pour partisipe dan bann levennman parey beach clean up ou alor planting activity ki nou pe fer lo Praslin. Nou ankouraz osi nou staff pour fer bann practice lo water conservation, energy conservation, sa obviously, lotel i annan solar panel, i annan generator an ka problenm avek PUC. So, tousala nou make sure ki leksperyans kliyan i smooth e ki nou fer osi saving, parski i enportan, nou still en business. So, lo tou kote nou benefisye, alafwa ekonomik, epi pour lanvironnman e later, laplanet an zeneral, konmsi. Departman Tourizm i dir ki zot pe ekspekte ganny plis partener. Minis pour Transpor Anthony Derjacques in zwenn avek en delegasyon sorti kot laliny aeryen Ris Aeroflot, ki anbasader Larisi pour Sesel, Artyom Kozhin, ti dirize Lendi le 10 Zen. Bi sa rankont sete pour diskit lo Aeroflot ki repran son bann vol trwa fwa par semenn isi, ki ekspekte konmanse an Oktob. Pandan sa rankont, Minis Derjacques in fer remark kontribisyon enportan ki Aeroflot in fer pandan ki lekonomi Sesel ti pe repran apre pandemi COVID-19. I ti dir ki depi ki Aeroflot in repran son bann vol Sesel an 2021, in konsistan dan son performans, kot in fer monte lakantite touris sorti Larisi ki vin Sesel, sorti anba 15,000 an 2019 pour vin plis ki 38,000 an 2023. Lo son kote, anbasader Ris in met laksan lo bann lakonplisman ki Aeroflot in fer depi ki in rekomans son bann vol Sesel, in met lanfaz lo fason ki atraver sa loperasyon, profil tourizm Sesel in vwar en logmantasyon signifikan Larisi, kot i pe anmenn plis demann pour vin Sesel. Etidyan sorti dan senk lekol segonder in swiv en kozri lo Konstitisyon. Se Mize Listwar ki'n organiz sa aktivite dan kad 31yenm laniverser Konstitisyon Trwazyenm Repiblik Sesel ki pou selebre byento le 18 Zen. Kisisa en konstitisyon? Son definisyon pli senp, se ki en dokiman ki Leta i prepare, ki donn bann pouvwar son bann brans gouvernman e i donn bann drwa sitwayen. Akoz dan en konstitisyon, toultan i annan en tansyon ant gouvernman, Leta, ki pe diriz pei, ek sitwayen ki anvi diriz zot prop lavi. Sete lider zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, ki ti fasilit sa sesyon lo Konstitisyon. Etidyan sorti lekol segonder Plaisance, Belonie, Mont Fleuri, Independence School e English River in ganny plis konesans lo kwa sa Konstitisyon, ki rol sa trwa brans gouvernman e zot bann drwa ek lobligasyon. Les mwan lir lartik 40 avek zot la. Bann devwar fondamantal. I devwar tou sitwayen Sesel, A, pour soutenir e defann sa Konstitisyon avek lalwa. Dezyenmman, pour fer avanse lentere nasyonal e kiltiv linite nasyonal. Trwazyenmman, nou bezwen sakenn parmi nou travay konsyansyezman dan en profesyon, dan en lokipasyon, ouswa en metye ki nou, nou swazir. Katriyenmman, nou bezwen kontribye anver byennet nou kominote. Senkyenmman, nou annan en devwar pour protez, prezerv e amelyor lanvironnman. Finalman, pour zeneralman fer tou posib pour travay ver lakonplisman bann laspirasyon ki annan dan preanbil nou Konstitisyon. E zis apre sa, zot ti eklersi zot dout avek bann kestyon. Nou'n ganny bokou partisipasyon. An zeneral, nou byen kontan atraver sa kozri, zot kapab demann zot bann kestyon. Akoz nou'n plizoumwen demann pour koz lo bann drwa fondamantal, lo bann responsabilite, lo bann sa trwa brans gouvernman, osi en pti pe lo Lasanble Lazenes. Kot sa aktivite, apard sa prezantasyon, ti annan lezot performans, la kot Msye Ruben Lespoir ti lir en poenm lo Konstitisyon. En Konstitisyon ekri par lepep, pour lepep. En lorkes ki zwe lanmizik nou desten. En senfoni ki zwe lim, larmoni. En poenm nou zanset, en lanblenm nou leritaz, en vre tanbour ki sonn leko nou plas dan liniver. Anbasader pour Lenstiti Kiltir, Patrick Victor, ti met lodyans e bann etidyan dan en lanbyans patriyotik. Sa i mon swe, sa i mon serman, i en siplikasyon, menm en devosyon. Zis apre seremoni, sak lekol ti ganny prezante avek en liv Konstitisyon e Msye Georges ti osi fer en donasyon liv ki ti dan son koleksyon. Minister Ledikasyon in resevwar 500 liv lo listwar Sesel, sa i en donasyon istoryen e ekriven Peter Lalonde, en proze ki'n realize avek sipor lakonpannyen Thai Union ki propriyeter IOT. Msye Lalonde in prezant Minister Ledikasyon avek sa bann liv bomaten. Parmi bann ki ti prezan kot sa seremoni ti Minis pour Ledikasyon e lezot o zofisye son minister. Sa liv i an trwa volim. Premye, i koz lo listwar Sesel pandan lepok ki nou ti en koloni Franse. Dezyenm, i letan nou ti anba koloni Angle. E trwazyenm volim, i letan ki Sesel ti ganny son lendepandans. En proze ki'n pran li 10 an pour li travay lo la. Peter Lalonde, en istoryen Seselwa, e ki'n pli tar bouz en pe plis lo komik, i rakont nou kwa ki ti son lide par deryer sa tel proze. Sa liv i kouver depi bann premye viziter ki'n pas dan nou rezyon, Losean Endyen. E i monte ziska on the eve of nou lendepandans. E sa liv i kouver plis ki 200 levennman ki'n ariv Sesel, plis ki 50 personalite of entere, i kouver plis ki en ventenn rezyon enportan. Me ou pou war osi sa liv i ed manrmay konpran pour dir listwar Sesel pa'n ariv dan en vacuum. Be listwar Sesel pa ariv dan en vacuum, i ariv dan en konteks. E mon le nou bann manrmay devlop bann critical thinking ler zot get anything, pour zot vwar pour dir i annan en konteks ki atase avek tou keksoz. En kopi sa liv ti ganny prezante avek Sekreter Prensipal pour Ledikasyon, Myrna Ilantin, e osi avek bann etidyan sorti lekol primer e segonder Mont Fleuri. Shantasha Elizabeth, ki en etidyan lekol segonder Mont Fleuri, i dir nou ki lenportans sa liv pour li e bann etidyan an zeneral. Mwan, mon krwar i en bon keksoz ki'n donn nou. Akoz, as Seselwa, mon krwar nou bezwen konnen ki'n arive dan nou pei, konn nou zistwar. Sa donasyon, mon believe i pou en bon deal, en bon keksoz pour nou ledikasyon e pour ed manrmay pli konpran e pli apresye nou tradisyon. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in dir ki sa linisyativ ki Peter Lalonde in vin avek pour fer tel proze lo listwar Sesel i tre fasinan. Nou pe war bann istoryen ki pa neseserman bann ansenyan, zot pe mazin devlopman ledikasyon dan Sesel. E pour mwan sa i fantastik. Donk, ou war kot en artis i met son skill an pratik, i pran zistwar Sesel. Letan mon pe vir bann paz, par egzanp la, mon war pirat, bann keksoz ki nou aprann dan lekol. Parfwa i annan bann limazinasyon, bann konversasyon ki petet, konnen, parey bann bann desine, bann konversasyon petet ki ou pe mazinen pe ganny pase lo sa bato, sa bato ki pe vin Sesel. Sorti, mon pa konnen ki bor, pe ariv Sesel, sa bann konversasyon ki pe pase. Sa i anmenn nou dan limazinasyon, dan kreativite. E mwan sa ki mon ti a kontan osi vwar avek bann zanfan. Ki mannyer nou kree, ki mannyer nou get en lobze, e avek sa lobze nou form en zistwar. Jean-Paul Cado, reprezantan lakonpannyen Thai Union IOT, i dir ki zot kontan ki zot in partisip dan sa proze pour ed lakominote. Dan sa corporate citizenship, nou travay avek bann Minister Ledikasyon atraver bann lekol pour nou kapab osi ede dan devlopman e ledikasyon nou bann zenn. So, sa en proze ki nou'n travay la avek Msye Lalonde, nou'n war li konman enn ki very good, a very good initiative, kot nou pe viz atraver ledikasyon nou bann zanfan lo listwar nou pei. So, nou'n go towards sa progranm li menm akoz nou war benefis pour bann zanfan demen konn en pe plis zot listwar lo zot pei. Swe i ki bann zanfan i ganny plis konesans atraver sa bann liv, e Msye Lalonde, Minis Ledikasyon, in dir ki zot ekspekte vin avek plis proze ki pou koz plis lo listwar Sesel. 30 syantis rezyonal pe zwenn ansanm dan kad zefor pour protez resif koray. Sa bann syantis i form parti en regroupman ki fer desizyon syantifik lo zesyon bann lakot e lanvironnman lamarin kot Lenstiti Resers Nasyonal Franse pour Devlopman Dirab. E sa bann proze i ganny finanse par Monaco Explorations. Sa rankont pe fer kot Liniversite Sesel e in konmanse depi Lendi e pou ale ziska demen. i annan 30% resif ki'n disparet pandan sa dernyen 50 an, e plis ki 50% resif ki dan en move kondisyon, okazyonnen sirtou par lefe sanzman klima. Sa ti fer resorti dan diskisyon sa group syantis e lezot eksper ki fer resers lo resif dan larezyon. Zot in diskit ansanm pour pli byen konpran lo vilnerabilite, leritaz resif koray. Sa diskisyon in fer an kolaborasyon avek Liniversite Sesel e Lotorite Park ek Zarden, SPGA. We, the university and the BERI, are very happy to welcome this thematic school, where we are speaking about the corals, coral heritage, which means what we're gonna transfer to the next generation. We talked about the socioeconomic impacts of coral bleaching and how to handle this restoration, how is coral resilience, how is it managed, and so the main objective of this meeting is not necessarily to improve the knowledge, but it's to share this knowledge among people from the same research communities. Especially in Seychelles, we've got two main threats. One of the earliest is the climate change. We've seen that we've experienced a wave, a heat wave recently, and this climate change is impacting the coral reefs in every places of the EEZ right now. Second threat is the governance of our coastline and reclamation, change of habitat, land use changes are impacting a lot corals that have been established for the last 9,000 years. And that's what we can hope will make people change their mind on the way of doing things. Responsab resers lamarin kot SPGA, Rodney Bond, i dir ki i en bon loportinite pour SPGA vin asiste, vi ki i annan en gran poursantaz koray ki zot pe zere dan zot zirisdiksyon. Sa, mon krwar, i pou en bon inisyativ pour nou war ki mannyer bann diferan koneksyon ant bann marine park e ki mannyer marine park li menm pe ed bann reef an deor son zirisdiksyon. Parey ou konnen, nou napa drwa lapes dan marine park, me selman marine park li menm i pe ed bann koray toulotour son boundaries. So la nou pe war ozordi, parey bann prezantasyon ki'n ganny fer, ki mannyer en landrwa ki'n ganny proteze, ki mannyer i ed bann resif ki pa anba li, ki kouran i anmenn bann larvi, bann pti dizef lo bann lezot resif, e ki mannyer nou pe ed bann lezot pwason osi. So tousala i bann diskisyon ki nou pe ganny fer, prezantasyon ki ganny fer ozordi. E nou war ki enn ki benefisyab pour pei an zeneral. Nou war ki mannyer nou kapab fer nou proteksyon koray, marine park vin pli for, pli solid. Direkter Resers kot Lenstiti Resers Nasyonal Franse pour Devlopman Soutenab, Pascal Chabanet, i met lanfaz lo lenportans pour travay ansanm pour pli byen zer bann resif dan Losean Endyen e lezot parti lemonn. Today, the coral reef are under threat, local human threat, and also global change. So its situation is not very good for coral reef. And I think what is important is we want to find a sustainable solution. It's to really involve people from different disciplines, different countries, different parts of the society. And if we really want to find solution, we have to cooperate between us. Madanm Chabanet i dir ki apre sa rankont, zot kapab kolabore, demann sipor e partaz zot resers atraver en platform virtyel ki zot pou al kree. Anviron en ventenn volonter ki enkli bann travayer Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, osi byen ki bann brigad dirzans dan bann distrik, in partisip dan aktivite donn disan. Sa minister i dir sa i montre zot langazman pour lakominote e osi pour edik piblik lo lenportans donn disan, vi ki Minister Lasante pe travay avek bokou partner pour vin devan pour fer zot kontribisyon. Pour selebre Lazournen Donasyon Disan ki tonm demen le 14 Zen, anba tenm 20 Years of Celebrating Giving, Thank You Blood Donors, anviron en ventenn travayer sorti kot Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter ek brigad distrik ti volonter pour donn disan. Vi ki demen i Lazournen Mondyal pour donn disan, Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter in angaze pour mobiliz son bann staff, ensi byen ki bann manm brigad volonter dan distrik pour vin donn disan pour kapab ranpli blood bank. Sa aktivite i form parti en kolaborasyon ant Minister Gouvernman Lokal e Minister Lasante, kot nou, depi komansman sa lannen, nou pe ranforsi nou langazman. E sa i en fason kot nou pou bezwen anmenn lakominote en pe pli pros avek Minister Lasante. Parmi bann travayer ki ti pe donn disan sa lannen, i annan ki fer premye fwa ki zot partisip dan sa aktivite volonter. Me laplipar i bann dimoun ki ofer sa zes imaniter toulezan. Nou'n donn disan ozordi pour ed en dimoun ki dan byen bezwen. Kekfwa mwan osi en zour, kekfwa mon bezwen disan. Mon'n leve bomaten, mon'n breakfast, mon'n vin donn disan. E mon premye fwa mon donn disan. Statistik 2023 i montre ki Minister Lasante ti ganny 2734 unit disan. Sete plizoumwen bann volonter ki ti donn disan. Zot reprezant 63 poursan. Minister Lasante ti a voudre ki sa poursantaz volonter ki donn disan i reste touzour o. Pour nou kapab toultan annan sa stok neseser pour nou kapab supply bann ward, bann demann ki nou gannyen. E par zour, i depan, annan zour kekfwa ou kapab ganny, kekfwa en trwa, kat, kekfwa i tou depan, pa toulezour ki nou ganny menm kantite dimoun, i varye. Selman parey bann blood drive parey ozordi, kot nou organiz, kot en group i vin donnen, sa i ed nou en kantite, akoz sa ki ede pour nou build up the stock pli byen. Aktyelman, konmela la, ou ganny plis avek bann chronic cases, parey kekfwa ou ganny parey bann seksyon parey dialysis, oncology. Aksidan osi nou gannyen, me aksidan pa toulezour li. Selman aksidan kekfwa ler ou gannyen, ou ganny en gran demann en sel kou. Dimoun i ganny ankouraze pour vin fer donasyon akoz parey nou dir, maler i pas partou e nenport ler, e Minister Lasante i bezwen pare pour nenport evantyalite. E alokazyon Lazournen Enternasyonal Donn Disan demen le 14 Zen, Minis pour Lasante Peggy Vidot in eksprim son gratitid osi byen ki pour Minister Lasante e pei pour tou partener fidel ki organiz koleksyon disan regilyerman. Se gras a zot zenerozite, Minis i dir, ki pei i kapab reponn a demann disan dan lopital pour tou pasyan. Dan son mesaz, Minis Vidot in dir ki nou zwenn avek lakominote enternasyonal pour selebre sa aksyon donn disan. Lazournen Mondyal Donn Disan i en selebrasyon veritab enpati e responsabilite sosyal. Se en lazournen ki onor e rekonnet konman en aksyon lanmour e zenerozite e i kapab ede sov lavi bokou dimoun. Minis i kontinyen son mesaz an dizan ki kontribisyon esansyel bann donater disan volonter ki pa ganny peye, i garanti ki lavi i kontinyen. Vwala, nouvel an bref in anmenn nou alafen nou bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.